Antu atigani baumirite uria wari ngavana wa Meru Kawira Mwangaza ni kiria bakuuga we atikwania atongeria bangi metho. Bakiaria baugite Kawira arionania uti mutongeria umwe mpiri ya metho yakie, baimwira ari kimituo ya kumeneria na kurumanga atongeria bangi burakwenda. Atongeria baba ikundi ba ekuru kuuma nteere mwanya mwanya gicigo bunge ya Tigania East, ibebumiritie na muthuro munene kumeneria uria wari gavana kaunti ya Meru nwe Kawira Mwangaza, nontu bakirwa bakuuga ethiritwe akirumanga atongeria bonthe baba bathuritwe na kura kaunti ya Meru, bakiuga kinya naumbite kwigua kiambiria kagita ga kurumanga mutongeria wa nthiguru nwe William Ruto amwe na munini wake akiuga batibatirite kuba bakiringirwa kura. Untu bamwirite neegwe na nthoni na atongeria baba bathuritwe. Mbite au nontu bwa gucokia nkatho kii seneta wetu wa Meru, tawe Mheshimiwa Kathuri Murungi, na uria uitite ngugi nyingi saindi saindi ruteere rwa seneta, na uria ukaritie antu bawe, aici mbibi biongwa biatumire nda kwa wete kia seneta. Kwou kuringana na mucemanio uyu ariiria, narumire atongoria betu ba Meru mono. Na kiuria giakwa ni atiri, Kawira ni untu uruma atongoria betu ba Meru na bathuri na kura iria uthuri acio? Nontu utimea wacia MCAs kiriki, utimea wacia MPs kiriki, utimea wacia our deputy president kiriki, utimea wacia inya president yetu kiriki. We kwaciarwa wenka, mucii utari na twana twa iyeye, mucii utari na twana twa twali, untu wa kiumba kirumaa kila mahali. Therefore, twagwatanira turi atongeria ba Tigania East, atongeria baria bathuri na kura, bagwatirwe heshima, bagwatirwe heshima mwanka bathirie kipindi kio. Turigwa Kawira atia atia, abagiwe. Ikagitani gwaku bathiite na mbere na kumumeneria nontu bwa mbeca kuthi na mbere na kuthiuruka kiuga Kathuri na anenkerwe milioni 900 akamutang'uria utongoria ni ta ngavana. Untu bamwirite na rekae na Kathuri nontu Kathuri arutire ngugi yake kuthi na mbere na kuraithiria mbeca cia Meru cikuruta ngugi bwega. We nwaere impeached, na urauma retine. Ni untu ukurwa na seneta wetu Kathuri, nimbi umuuria. Mwetere, kaita kawe gakinye kithaka gukwa ka impeached ya we, wanjire kurwa nawe nontu already we wikinge. Kwou ndaromba uwe Kawira, ka kando na Mheshimiwa Kathuri Murungi. Na mwe heshima ria akwawa ni Akenya bangi bonthe. Ngikwira watira Kathuri Murungi heshima rinene sana. Kathuri Murungi aituthometheria ana, every ward aina ana 240, na mwana o mbere thaa ii aukinya form 3. Inya akathurwa giti kingi kinene, na aria o senate o tu, nontu no uturutira ngui injea ya ututethia sana sana batu turi antu ba Tigania East. Our former governor, Kawira, inkuriara ni atia akumiria kuweta mantu ya mutongeria yo, aina nkuma injea, aina maendeleo, akaumiria kuuga abagiwe. Kwi baba u confuse, bakethwa na giti kia ngavana akwenda, kambwire, our senator atikwenda giti kia ngavana, arenda kwendelea senator, na auma ki senator, aeta ki kine. Kiripotera ndeto cia Weru kuuma nteere cia Tiania, mbitawa Joe.